بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, вай тховса 18-гӀа керахь дӀадевлла шу. Дукха ца Ӏаш, тӀаьххьара 10 буьйса ю шуна тӀекхочуш. Мачахь дӀаели и. И хан елина, 17 де мачахь дӀаели. Тховсалера вай дарсан цӀе في غزوة بدر. Бадр гӀазотах лаьцна ду шуна. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьххьара хилла долуш долу доккха гӀазот ду иза. في هذا الشهر المبارك نصر الله المسلمين في غزوة بدر الكبرى على أعدائهم المشركون أو المشركين، وسمى ذلك اليوم يوم الفرقان. ХӀокху бутт чохь, хӀара Рамадан бутт. ХӀокху бутт чохь, хӀокху беркат бутт чохь АллахӀо пайхамарна, цуьнца болуш болчу сахьабешна толам белла Бадр олуш долчу гӀазотехь мушрик нахана тӀехь. يوم الفرقان а цӀе тиллина цу денна. لأنه سبحانه فرق فيه بين الحق والباطل بنصر رسوله والمؤمنين وخذل الكفار المشركين. Бакъо, харцо къастош де и хилла дела. Цу дийнахь АллахӀо бакъо, харцо къастийна, АллахӀо шен элчанна, цуьнан сахьабешна толам баларца мушрикчу нахана тӀехь, мушрик нахана тӀехь. كان ذلك في شهر رمضان من السنة الثانية من الهجرة. ХӀижрат динчул тӀаьхьа, хӀижри календарца хӀижрат динчул тӀаьхьа, шолгӀачу шарахь дара шуна иза боху. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара шен сахьабашций цхьаьна Мединат сехьа ваьлча шолгӀачу шарахь дара иза. وكان سبب هذه الغزوة أن النبي صلى الله عليه وسلم بلغه أن أبا سفيان قد توجه من الشام إلى مكة بعير قريش. И гӀазот ша хӀоттар бахьана, цхьа бахьана хӀоттина ду иза, иза пайхамаре хабар кхаьчнера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Суфьян Маккахь эла хилла и цу заман чохь. Караван эцна, оцу караванций цхьа новкъарло вогӀуш ву аьлла хабар кхаьчна-кх цунна. فدعا أصحابه إلى الخروج إليه لأخذ العير. ТӀаккха пайхамар асхьабаша вовшах а тоьхна цаьрга, караван йогӀуш, и караван хьаяккха доьлху вай аьлла. لأن قريشا حرب لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه ليس بينه وبينهم عهد. Пайхамара оцу къурайшций йина цхьа чӀагӀо я барт хӀума а бацара, цхьа договор дацара цаьрга, вовшийн тӀекхетар дац, кхидерг дац, цхьа бина барт а бацара церан. Къурайшций тӀом бара церан боху. وقد أخرجوهم من ديارهم وأموالهم وقاموا ضد دعوتهم دعوة الحق. Цара, оцу къурайшаша, дина долуш долу зе хӀун дара? Бусалба нах шайн махкара бехира цара, шайн даьхнех бехира цара, хӀумма хьаэца ца лалуш, ара а бу, дӀабаханаш бу царна юкъахь. Цара кхайкхам беш болу нийсонна дуьхьал бевллера уьш, فكانوا مستحقين لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بعيرهم. ТӀаккха уьш хьакъ бара, тем самым уьш хьакъ бара, пайхамара и караван шен асхьабашций хьаяккха цаьрга. ХӀунда йоккхуш ю иза? Дера йоккхуш ю, оцу Маккахь болуш болчу къурайшаша хӀокхеран даьхний хӀорш арабевллачул тӀаьхьа шайна дола даьккхина. Кхеран имущество шайна дола яьккхина цара. Цхьа а бакъо йоцуш. ХӀорш заьӀап болу дела, хӀокхагахь и шайн даьхний лардан аьтто, ницкъ а боцу дела, церан цу хӀуманна тӀехь гӀийла хилар использовать дина хьаяьккхина цара иза. ТӀаккха пайхамар царна дуьхьал бекхам беш, церан караван хьайоккхуш ю. Шайн цара хьадаьккхина долуш долчу хӀуманна дуьхьал хьайоккхуш ю цо иза. Зуламан леташ вац и царна тӀе. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في 312 رجلا على فرسين و70 بعيرا يتعاقبونها، منهم 70 رجلا من المهاجرين والباقون من الأنصار. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 300 сов сподвижникций аравелира боху царна, караван хьаяккха. Караван хьаяккха тоьуш количество ю иза. Цаьрца и хьаяккха араваьллера иза, шиъ говр бен яцара оцу 300 сов адаман юкъахь. Ши говр бен яцара, 70 эмкал яра цаьргахь боху. То есть верховой животный 72 бен яц, а сахьабиш 300 сов ву. Оцу эмкалш тӀехь, оцу говранаш тӀехь хийца а луш дӀабоьлхуш бара уьш боху. Цхьа некъ беш, цхьа беш тӀехь дӀабоьлхуш, юха уьш охьа а буьсий, кхинаш тӀе а ховший дӀабоьлхуш, иштта тӀехь оцу верховой животныш тӀехь хийца а луш дӀабоьлхуш бара уьш цу метте боху. 70 мухӀажир вара царна юкъахь боху, оцу 300 сов юкъахь 70, 70 мухӀажир вара, мухӀажирш муьлш бара? Маккара Мединат хьабаьхкинарш бара, пайхамарций цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Биснарш берриг ансарш бара, уьш тӀелаьцна болу Мединатахь бухахь Ӏаш берш. يقصدون العير لا يريدون الحرب. И караван хьаяккха Ӏалашо яра церан, цигахь тӀом бийр бу аьлла Ӏалашо яцара церан. Цундела тӀемаца, шайн тӀеман тӀехь оьшур долу хӀума ша деккхум эцна бахана бац уьш цига. ГӀеххьа и караван хьаяккха, караван ларъеш, цхьа массех адам бен хуьлуш ца хилла церан. Чехка тӀе а летта и караван хьаяьккхина, и караван вай цӀа яьржаш хьадогӀур ду вай аьлла, иштта Ӏалашонца бахана бу-кх уьш. ولكن الله جعل بينهم وبين عدوهم، جمع بينهم وبين عدوهم على غير ميعاد ليقضي الله أمرا كان مفعولا ويتم ما أراد. Делахь АллахӀа шен Ӏалашо ю цу хӀуманна тӀехь. АллахӀо цхьа заранне бина кечам боцуш гулбина-кх и нах цигахь. И тӀом хилийта гулбина-кх уьш АллахӀо цигахь. Шена лууш дерг цу тӀехь чекхдаккха. فإن أبا سفيان علم بهم. Абу Суфьян, и караван эцна воьдучул Абу Суфьяне хаам хуьлу, шайна еш кӀело ю бусалба нахана. И шайн боьдуш болчу новкъахь шайн цхьа кӀело яц. ХӀокхунна шен разведчикаш хилла, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен разведчикаш хилла. Муха делахь Абу Суфьяне хабар кхаьчча-кх кӀело йогӀун цигахь еш. فبعث صارخا إلى قريش, орца доьхуш, Къурайшега хабарча вахийтира боху, шен караван юкъара Абу Суфьянас. يستنجدهم ليحموا عيرهم, шайн караван ларъян орца довла аьлла. ТӀекхечаш бу вайн, тӀелетташ бу, караван хьайоккхуш ю, ка тоьххина орца даийта. Караван юкъахь хилла Абу Суфьян. Караван ларъеш, оцу караван некъ маьрша бу-бац хьожуш, церан шайн хьалха вахийтина стаг хилла, и караван ларъеш. Иштта бусалба нехан шайн а хилла, эцу тӀехь белхаш беш нах. وترك الطريق المعتاد, тӀаккха Абу Суфьянс хӀилла до цигахь. И шен караван яха езаш йолу бусалба нахана бойуш болу некъ бац, и Ӏад буьтий, وسلك ساحل البحر فنجا. Кхечу новкъахула, пустынь юкъара дӀа а волий, хин йистехула, ша обычно цӀа воьдуш волчу некъа тӀехула дӀавоьду иза. Бусалба нах ларвеш волу меттиг цхьаъ ю, и кӀело еш ю, кхечу некъахула дӀавоьду иза боху. Иштта шен караван хьалха йоккху цо бусалба нахах боху. То есть спасти йоккху цо и караван. أما قريش فإنه لما جاءهم الصارخ خرجوا بأشرافهم عن بكرة أبيهم في نحو 1000 رجل. И хабар шайга кхача ма-кхаччалехь, къурайшаша катуххий сихонца, ша верриг лахь вой оцу орца дала аьлча цига дӀахьовда уьш берриге. 1000 стаг ву уьш, примерно цхьа 1000 стаг оьций, معهم 100 فرس, 100 говр а ю цаьрца, و700 بعير, 700 эмкал ю цаьргахь. То есть почти каждый боху санна, я эмкал йолуш, я говр йолуш ву, цхьа кӀеззиг боцуш. بطرا ورئاء الناس, оцу кепара уьш алалца дӀабахар, Къуръан чохь масал далош боху. Куралла, высокомерие проявить еш, нахана шайга дийца а дийцийта, ма майра нах бара уьш, хабар ма-кхаччалц дӀабойдура уьш. Иштта хӀуманца дина дара цара иза боху. ويصدون عن سبيل الله, Делан некъах нах бугу бетташ, والله بما يعملون محيط, АллахӀана хууш ду цара лелош дерг. ومعهم القيان يغنين بهجاء المسلمين. Шайца шиъ певица ю цара юьгуш. Шайна йиш лакха. فلما علم أبو سفيان بخروجهم, уьш шена орцах дуьхьал хьабогӀуш буй хиъча Абу Суфьянас, بعث إليهم يخبرهم بنجاته. Ма дуьйла хьан ша карван спасти йина, ويشير عليهم بالرجوع, юхадерза аьлла цо, وعدم الحرب, тӀом ца беш, юхадерза. Эрна потеряш ма хилийта, ша карван спасти ма йина. Делахь хӀорш кура ма бу, хӀорш высокомерный ма бу. فأبوا ذلك, уьш дуьхьал бевлира боху юха ца боьрзуш. وقال أبو جهل, Абу ЖахӀал, уггар боьхам хилла цу заманчохь бусалба нахана дуьхьал яьлла цигахь. Цо элира боху: والله لا نرجع حتى نبلغ بدرا. Оцу Бадар олуш йолчу метте, цхьа территори ю Бадар олуш меттиг, цу метте дӀакхаччалц. ونقيم فيه ثلاثا, кхо де буьйса доккхур ма ду вай цигахь, хьажал, хӀун деш ду цо иза? ننحر الجزور, эмкалш йойур ю вай цигахь. ونطعم الطعام, дууш, ونسقي الخمر, молуш а ду вай цигахь. Кхо де буьйса къаркъа а муьлуш, даа а дууш, мала а молуш, сакъоьруш ду хьуна, нахала девлла Ӏийр ду вай цигахь. ХӀунда деш ду хаьий шуна ша дерриге а иза? وتسمع بنا العرب, Ӏарбаш юкъахь даьржар ду вай хабар тӀаккха. Вай мел майра ду. И куралла ган ца гайшо. فلا يزالون يهابوننا أبدا, цул тӀаьхьа цкъа а вайна тӀелата баьхьар боцуш, кхоьруш хир бу уьш вайх. Караван дуьхьал цара идина хилча, тӀом беш хилча цара хӀун дийр дара аьлла ду, иштта майра бу уьш аьлла ду, хабар ду-кх царна нахана доржуьйтуш. Иштта чӀогӀа сонта кура хилла уьш. أما رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه لما علم بخروج قريش, Къурайш тӀемций дуьхьал арабевлла шена хиъча, пайхамар хӀун до? جمع من معه من الصحابة فاستشارهم. Шеца болу сахьабаш хьагулбой, царах дагаволу иза. Вай тӀом бан арадевлла дацара арадолу заманчохь. Къурайш вайца тӀом бийр бу аьлла арабевлла хьабаьхкина бу, шайца цхьа кечам бу церан. وقال: إن الله قد وعدني إحدى الطائفتين إما العير وإما الجيش. АллахӀо оцу шиннах цхьа хӀуманца йина чӀагӀо ю шена, боху пайхамар сахьабашка. Я и караван хила езаш ю, я и тӀом бан безаш хьал ду аьлла. فقام المقداد بن الأسود. ХӀинца хьажалаш хӀокху сподвижникаша пайхамарегахьа тӀом бан арадевлла доций хууш, шеца баьхкина болу сахьабиша церан ойла хӀун ю ца хууш. Жим-жима церан ойла хьош ву иза. Уьш ша арабаьккхина болуш болу некъа тӀехь чекхбовла кийча бу бац хьош ву иза. Микъдад ибн ал-Асвад бохуш волчу иза, وكان من المهاجرين, пайхамарций Маккара Медина хьавеана мухӀажиринашах 70 стаг ву элира вай. Царах цхьана мухӀажиро хьала а гӀоттий олу пайхамаре: «Я РасулаллахӀ, хьайн Делан элча, امض لما أمرك الله عز وجل, хьайга Дала бохучу дӀаволахь. فوالله لا نقول كما قالت بنو إسرائيل لموسى». Бану Исраилс Мусан шайгара гӀо оьшучу заманчохь, оцу Бану Исраилс Муса пайхамарна дина къамел оха хьоьга дийр дац хьуна. Бану Исраилс хӀун аьлла Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалам? АллахӀо Муса пайхамаре омра до: «Оцу цхьана юрта гӀо хьайн тӀаьхьахӀиттина Бану Исраилш эций, и юрт хьаяккха». ТӀаккха хӀинца Бану Исраилш хьа а балийна, царах дагаволуш ву, кхин цхьана вай пайхамар шен сахьабешах дагаваларх тера. Иштта юрт ю, цу чу дахана юрт хьаяккха езаш ю вай аьлча, Бану Исраилш аьлла: «Ахь хӀун дуьйцу?» аьлла Мусан. «Ахь хӀун дуьйцу? Цу чохь ницкъ болуш, онда догӀмаш долуш нах ма бу дон. Тхо цаьрца ларор дац, оха ца бо цигахь тӀом. Хьой, хьан Делий, гӀагӀой, аша тӀом бе цигахь, хьаяккха, аша хьаяьккхича тхо тӀаккха чудогӀур ду шуна», аьлла цара. Мел сонта къамел ду, пайхамарна тӀаьхьахӀиттина болуш болчу наха деш долу къамел. И Микъдадан хууш ду и къамел, Бану Исраилс Муса пайхамарга дина, сахьабишна хууш ду иза. Цо боху, цундела боху цо: оцу Бану Исраилса Муса шайх дагаваьлча, оцу юрта чу бахар хьокъехь, цара Мусага къамел дина долу къамел оха хьоьга дийр дац хьуна, аьлла, цхьа майра къамел до цо. Муса пайхамарса шайга аьлча: «فاذهب أنت وربك فقاتلا». Бану Исраилс боху Муса пайхамаре: «Хьо, хьан эла, хьан Дела», боху Муса пайхамар. Шу шиъ гӀагӀой, оцу юрта чу гӀой, аша шимма бен ши тӀом. «إنا هاهنا قاعدون», хӀокху охьахой шун собар дийр ду шуна. Аша тӀом бе, оха собар дийр ду. Аша хьайоккхий, тӀаккха тхо чудогӀур ду, боху цара. «ولكن نقاتل عن يمينك وعن شمالك ومن بين يديك ومن خلفك». Хьуна тхо карор ду хьуна хьоьций цхьаьна тӀом беш. Хьан аьтту агӀор хир ду хьуна тхо, хьан аьрру агӀор хир ду хьуна тхо, хьуна хьалха а хир ду, хьуна тӀехьа а хир ду. Цо и къамел дича чӀогӀа самукъадолу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь, 300 сов сахьабаш юкъахь 70 стаг бен ма вац мухӀажир, биснарш берриге ансарш ма бу. Ткъа ансарш чӀагӀо йина пайхамаре: «ВаллахӀи, хьо тхуна юкъахь хьавагӀахь Мединате, хьо тхуна юкъахь мел ву, оха тхайн синош дӀалур ду-кх хьуна хӀума ца хилийта. Хьо тхуна юкъахь мел ву». То есть, хьан а веана, хьо Мединатехь мел ву, оха хьан дола дийр ду хьуна. Хьуна цхьаммо зен дийр дац хьуна, тхуна тӀехула ваьлла мел. Иштта чӀогӀа къамел дина цара пайхамаре, оха хьан дола дийр ду хьуна. ХӀинца пайхамарна гуш дерг хӀун ду? Ансарш эцна Мединат чуьра ара ма ваьлла, и Бадар кхаччалц дӀа ма бигнай цо, уьш хӀинца Мединатехь ма вац пайхамар цаьрций. ХӀинца ларвийр вуй цара иза, хӀинца хӀуьттур буй уьш цунна тӀе? Обязан бац уьш, потому что цара делла долуш долу дош Мединатехь делла дош ду. ХӀинца уьш арахь бу Мединатехь. Церан къамеле ладоьгӀуш Ӏаш ву пайхамар, цара хӀун олу хьожуш. وقام سعد بن معاذ الأنصاري, ансари волуш волу СаӀд ибн МуӀаз, سيد الأوس, Аус олуш долчу тайпанна эла волуш волу оцу СаӀд ибн МуӀаз олу, тӀаккха кхета а кхетий, пайхамар хӀу лардеш ву. فقال, цо элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, لعلك تخشى أن تكون الأنصار». Ансарш хиларна кхоьруш вуй теша хьо? ترى حقا عليها أن لا تنصرك إلا في ديارهم. Хьо шаьш бохучу шайн территори тӀехь волу заман чохь бен, хьуна шаьш гӀо дан дезаш бац аьлла хетарна кхоьруш вуй теша хьо ансарш? Им дац теша хьуна дагахь дерг аьлла, хотту иза. Юха боху цо цунна и дагахь далахь: «وإني أقول عن الأنصار وأجيب عنهم». Ас хӀинца хӀокху ансари хьокъехь къамел до хьуна хьоьга. ХӀокху массерах жоп луш ву хьуна ша хьоьга, боху, церан эла лоруш ву иза. «فاذعن حيث شئت، وصل حبل من شئت، واقطع حبل من شئت». Хьайна луъуче дӀа а гӀо, хьайна луъучуьнца гергарло хӀоттаде, хьайна луъучуьнца хада а де, «وخذ من أموالنا ما شئت», тхан даьхнех, тхан ду аьлла долуш долчу даьхне тӀера хьайна луъург хьа а эца тхоьгара, «وأعطنا منها ما شئت», хьайна луъург цунах тхуна буха а дита, тхуна а ло, «وما أخذت منا كان أحب إلينا مما تركت». Ахь тхан даьхнех тхоьгара хьаэцнарг Делан некъа тӀехь тхуна гӀолехь дика а ма ду, дезаш а ма ду, ахь тхуна буха дитинчул а. Оццул дуьхьал Делан динна гӀо дан кийча нах хилла уьш. «وما أمرت فيه من أمر فأمرنا فيه تبع لأمرك». Ахь дина долуш долчу омаран тхан омар тӀаьхьа долуш ду. «فوالله لئن سرت بنا حتى تبلغ البرك من غمدان», оцу ГӀамдан олуш долчу меттера, цхьа гена меттиг хилла цигара. Цига кхаччалц ахь хьайца дӀагӀо бахахь, цига кхаччалц хьоьца дӀагӀур долуш ма ду тхо. «لنسيرن معك», хьоьца ца догӀуш Ӏийр ма дац тхо цига. «ولئن استعرضت بنا هذا البحر», нагахь санна хӀордан тӀе а вахана, оцу хӀорда чухула хьо чекхвала волуш валахь а боху, «فخضته لنخوضنه معك», хьоьца оцу хӀорда чухула чекхдевр ма ду тхо. То есть оха хьо вуьтур волуш вац хьуна, мел хало хьуна тӀе а хӀоттаеллехь, оцу халонехь тхо хьайца долуш бен карор ма дац хьуна. «وما نكره أن تكون تلقى العدو بنا غدا». Кхана оцу мостагӀчунна тхоьций цхьаьна хьо дуьхьал кхетар тхо ца дезаш дац хьуна. Более того, боху, «إننا لصبر عند الحرب», тӀом бечу заманчохь тхо собаре карор ду хьуна. «وصدقا عند اللقاء», тхо оцу мостагӀчунна дуьхьал кхаьчча, оха цигахь тхо майра гойтуш гур ду хьуна. «ولعل الله يريك منا ما تقر به عينك». Хьан бӀаьргаш тхох бузур болу хӀума хьуна АллахӀа гойтур ду хьуна тхо цунна дуьхьал кхетахь. То есть оха цигахь царах сийна цӀе латор ю хьуна бохург ду иза. فسر النبي صلى الله عليه وسلم لما سمع من كلام المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم. Ансарш, мухӀажиринчийн къамел дича пайхамар чӀогӀа дог дуьзира боху царах. ЧӀогӀа воккхавира и царах. وقال, цо элира: «سيروا وأبشروا، فوالله لكأني أنظر إلى مصارع القوم». ТӀаккха шеца дӀа а дуьйла, кхаъ бу шуна, валлахӀи, АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, и къам хӀаллакьхуьлуш ма го шена. Шайн карахь хӀаллакьхуьлуш ма го шена. То есть вай цаьрца вовшахкхетаро, уьш хӀаллакбина дӀабохуш ма го ша. То есть шайн толам хир бу боху маьӀна ду иза. فسار النبي صلى الله عليه وسلم بجنود الرحمن, оцу къинхетам олуш долчу шен эскарций цхьаьна пайхамар аравелира, حتى نزلوا أدنى ماء من مياه بدر, оцу Бадр олуш долчу меттера, хиш долуш метта хилла, оцу хишаха цхьа хи долчу метте дӀакхечира уьш боху. فقال له الحباب بن المنذر ابن عمرو ابن الجموح волуш волу сахьабичо пайхамаре элира боху: «يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، أرأيت هذا المنزل؟» ХӀара вай сецна долуш вай меттиг, хӀинца вай обосноваться дина гӀазотан меттиг. أمنزل أنزله الله ليس لنا أن نتقدم عنه أو نتأخر؟ Дала хьоьга хӀокху меттехь саца аьлла омра дина меттиг ю хӀара. ХӀокхунна я тӀехьа довла, я хьалха довла вай йиш йоцуш. Иштта омра сецна вуй хьо кхузахь аьлла пайхамаре хоттуш ву иза. И сахьаби, вай вуьйцу сахьаби стратег хилла ву. То есть тӀеман говзалла йовзуш хилла ву иза. Бусалба дин тӀедалий, Ӏарбойн тайпанаш вовшийн тӀемаш бина ма дуй, хаза нехан санна иштта Ӏенийна ду уьш. То есть и тӀеман говзалла мелла йовзуш бу царна юкъахь цхьаберш. Царах цхьаъ ву хӀара. أم هو الرأي والحرب والمكيدة, боху сахьабичо. والمكيدة. Я хӀара хьо сецна волуш волу меттиг, хӀара тӀом беш волу хӀара хӀума шен ойла йолчо хӀокхунах лаьцна ала йиш йолуш, тӀеман говзалла хьахо йиш йолуш, я цхьа мекарлонан кечам бан йиш йолуш хӀума ду иза аьлла хотту цо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل هو الرأي والحرب والمكيدة. Муххале а дуьхьал хӀораммо шена гӀолехь хеташ дерг хьаала йиш йолуш, тӀеман говзалла йовзийта йиш йолуш, тӀаккха мекарло ян йиш йолуш меттиг ю-кх хӀара оцу хӀуманна тӀехь, олий пайхамара, обязательно хӀокхахь саца дезаш дац вай, нагахь санна кхин гӀолехь меттиг елахь олий, хоуьйту цо. فقال: يا رسول الله، إن هذا ليس بمنزل. ХӀара тӀеман дика меттиг яц хьуна олу тӀаккха цо шега аьлча. Шегара дӀаала а ца хӀутту цуьнга, Дала хӀокхахь саца аьлла, ала йиш ма яц цуьнан, цкъа дуьххьара хьажа а хьожий, Дала аьлла ца аьлла, аьлла дац и, шен мнение ала йиш йолуш ву, тӀаккха йовзуьйтуш ву-кх шен мнение. Делахь хӀара дика меттиг яц хьуна тӀеман боху цо цуьнга. فانهض بنا حتى نأتي أدنى ماء من القوم فننزله ونغور ما وراءه من القلب، ثم نبني عليه حوضا. Оцу къурайшийн шайна юкъахь долуш долу хиш дац, царах оцу къурайшийн улле герга долуш долу хи дуй, иза вай карахь хир долуш тӀедахийта вай олу цо. Церан меттиган уггар самый последний хи тӀе а дахийта, и хи вай территори тӀехь хир долуш лацийта вайн тӀехьа. И хӀунда деш ду цо? ТӀем тӀом дӀабоьду заманчохь хьаг ма лой, аса нехан санна тӀаккха хьаг велла-велларг оцу хи тӀе а оьхуш, хи муьйш ницкъ хир ма бай цуьнгахь. И ницкъ цаьргара дӀабоккхуш ву и ши хӀилла ду цо цигахь деш, тӀеман говзалций. فنملأه فنشرب ولا يشربون. Вай хинах и гӀучура хи хьаэцна вайна кечча а дина, эцна оборона а лаьцна, вай хи муьйр ду вайна оьшу заманчохь, уьш хи тӀе бохкуьйтур бац вай. Цаьрга балуьйтур дац вай и хи боху. فاستحسن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الرأي ونهض. ТӀаккха пайхамарна чӀогӀа цо аьлларг татайна, цо ма бохку кечам бира царна тӀаккха боху. Цул тӀаьхьа فأنزل الله تلك الليلة مطرا كان على المشركين وابلا شديدا وولحا زلقا يمنعهم من التقدم. Цу буьйсанна АллахӀа догӀа даийтира царна боху. И догӀа керста нахана, мушрик нахана цунах бала хилира, хотта хилла, оцу хотталахь дуьхьал шайн наступление бохучу хӀуманна тӀехь тормозить беш бара уьш боху. Царна цунах бала хилира, وكان على المسلمين طلا طهرهم ووطأهم الأرض وشد الرمل ومهد المنزل وثبت الأقدام. Амма бусалба нахана хӀун пайда хилира цунах боху? Во-первых, догӀано цӀанна а бира уьш, дика догӀа деана царна, цӀанна бира. Песок яц, ког чу белча шаьрш, кога кӀелахь ца соцуш. Дала иза оцу догӀанций чӀагӀйина, когаш кӀелахь ког соцучу кепара нисъелла церан иза боху. То есть царна, бусалба нахана цунах пайда белира, керста нахана цунах хаза нехан санна зе хилира. Иштта догӀа даийтира бусалба нахана АллахӀа цу буьйсанна. Бусалба наха пайхамарна и гӀазот доладалле хьалха, и Бадар меттехь, и гӀазот хила дезаш меттехь, айъелла йолу меттиг яц, цигахь тӀехула ӀиндагӀ долуш меттиг яра боху, оцу меттигера дӀахьаьжча, и бусалба, керста эскар гучу кепара. То есть цхьа возвышенность тӀехь пайхамарна меттиг яра боху, цигара дӀа и управлять дайта и гӀазот дуй пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакаре, цунна уллехь кхин цхьа сахьаби саца а сецна и ларвеш. Юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يقول: هذا مصرع فلان، إن شاء الله. «ХӀаза масраӀу фулан». Пайхамара и кечам бинчул тӀаьхьа оцу возвышенностера охьа а воьссина, и гӀазот дан дезаш долчу меттехула волавелла лелаш вара боху. Цу пӀелгхьажбой олура боху: «ХӀо меттахьа оцу керстанийн хьанех вуьйр ву шуна вай. ХӀо меттахьа хьанех вуьйр ву шуна, Абу ЖахӀал хӀокхахь вуьйр ву шуна». ХӀунда аьлча хӀокхахь вуьйр, цӀераш йохуш, хӀоранна уьш мича-мичахь вуьйр ву пӀелгаш хьежош пайхамар дийцира боху, АллахӀа довзийтира шена. Юха боху: «فما جاوز أحد منهم موضع إشارته». Пайхамар пӀелг хьажийначу меттахь, цо цӀе яккха-яьккхинарг, цу меттигал тӀехваьлла ма вацара уьш, меттахь велла ма каравира шена уьш берриге боху. Цо аьлла аьлчахь байа ма байира уьш боху сахьабаша. ثم نظر إلى أصحابه وإلى قريش فقال. Цул тӀаьхьа шен асхьабашка хьаьжна, юха оцу къурайшашка хьаьжна, къурайшийн эскаре хьаьжна, فقال, цо элира: «اللهم هذه قريش جاءت بفخرها وخيلائها وخيلها تحادك وتكذب رسولك». Я АллахӀ, хӀара эскар гуш ду кхунна, хӀорш мушрикнех эскар гуш ду кхунна, я АллахӀ. Кураллица, высокомерица, шайн говранаш тӀе а хойшина де хьуна, шайн харцо чекхъяккха баьхкина бу кхо тахана кхуза. Хьуна дуьхьал бевлла хьан пайхамар харц веш. اللهم انصر الذي، اللهم نصرك الذي وعدتني. Айхьа суна лур бу аьлла толам лохьа, я АллахӀ. АллахӀа лур бу аьлла толам хилла цунна иза. И ахь соьга лур бу аьлла болуш болу толам лохьа суна хӀокху нахана тӀехь. اللهم أنجز لي ما وعدتني, айхьа суна йийр ю аьлла чӀагӀо, айхьа суна елла йолуш йолу чӀагӀо кхочушъехьа суна. اللهم إني أنشدك عهدك ووعدك, ахь суна йина йолуш йолу чӀагӀо йоьху ас хьоьга, цуьнца доьху ас хьоьга, я АллахӀ, кхочушъехьа шайна и бохуш, АллахӀе чӀогӀа доӀа деш хилла цо. И эскар, ши эскар вовшах кхетта. اللهم إن شئت لم تعبد. Хьуна лиъча, бахьана хӀоьттина хьуна Ӏибадат дийр дацара. اللهم إن تهلك هذه العصابة اليوم لا تعبد. ХӀара эскар, шеца деана долуш долу бусулбанех эскар, уьш оцу Мединатахь хӀижрат динчул тӀаьхьа коьрта эскар ду. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа бух буьсунаш, я Ӏилма дац, я знанеш, я цхьа хӀума доцуш, чӀогӀа гӀийла цхьа миска нах бу уьш, бусулба нах. ХӀара шеца еана йолуш йолу тоба хӀаллакйина дӀаялахь, хьуна Ӏибадат дан буьсур ду-кх ша дерриге. Ларъехьа хӀара тоба, боху цо АллахӀе. واستنصر المسلمون ربهم واستغاثوه فاستجاب لهم. Бусулба наха дира иштта доӀанаш, АллахӀе гӀо доьхуш, АллахӀе орца доьхуш, АллахӀо царна жоп а делира боху. إذ يوحي ربك إلى الملائكة, АллахӀо вахью дира шен маликаша, أني معكم, со шуьца цхьаьна ву шуна, оцу бусулба нахана, аша керста нахана дуьхьал гӀо дечу заманчохь. Уьш хӀаллакбеш керста нах. إني معكم فثبتوا الذين آمنوا, бакъонна тӀехь болуш болу бусулба нах нийсонна тӀехь совцабелаш. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب, оцу бусулба нахана дуьхьал лаьтташ болу керста нехан дегнаш чу кхерам тосур ма бу ша боху. Адамийн даг чу кхерам беанчул тӀаьхьа, страх боху хӀума, цуьнан дог полностью поразить динчул тӀаьхьа, и мел дукха дегӀ долуш валахь, и мел чӀогӀа ницкъ болуш валахь, цуьнгахь хӀокху дуьнен чохь мел долу эскар далахь, дӀадаьлла ду иза. Дала ша маликаш дахийтина бусулба нахана гӀо дан. Уьш нийсонна тӀехь совцабелаш аьлла. Керста нехан дегнаш чу АллахӀо кхерам тесна. فاضربوا فوق الأعناق, маликаш омар деш боху Дала. Церан оцу гӀорторш чу хӀума етташ боху. ГӀортор чу хӀума етташ, кортош кхийсина дӀадахийташ боху маьӀна ма ду иза. واضربوا منهم كل بنان, церан банан аьлча, хӀора отпечаток, хӀора пӀелга тӀе а цхьаьна тӀе етталаш царна, то есть лазабойтуш бу уьш оцу кепара. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. ХӀунда ю царна оцу кепара и наказание? ХӀунда бу уьш хӀаллакбеш? АллахӀана, элчанна уьш дуьхьал бевлла дела. ومن يشاقق الله ورسوله. АллахӀана, элчанна дуьхьал ваьлларг, فإن الله شديد العقاب. АллахӀ чӀогӀа бекхам беш ма бу царна боху. АллахӀ ша чӀогӀа ма ву бекхам барехь боху. АллахӀана, элчанна дуьхьал бевллачарна. Иза дуьнен чохь ду царна оцу кепара хӀаллакбойтуш бу уьш. ذلك فذوقوه. И Ӏовша шайна боху Дала царна. وأن للكافرين عذاب النار, амма кханалерчу къематдийнахь жоьжахатин Ӏазап ду оцу керста нахана боху. Массо а агӀор АллахӀо сийсаз беш бу уьш. Цул тӀаьхьа и ши эскар вовшах а кхетий, и тӀом болало, хаза нехан санна чӀогӀа буьрса тӀом а хуьлу иза. Абу Бакарсий, СаӀд ибн МуӀазсий пайхамар ларвеш волуш оцу возвышенность тӀехь, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم, пайхамар оцу тӀехь, ша лакха тӀехь тӀехьоьжуш волуш эскарш лечу заманчохь доӀа дечара соцуш вацара боху. Я АллахӀ, гӀо дехьа, я АллахӀ, толам лехьа, толам лохьа бохуш, доӀа дечара пайхамар соцуш вацара, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа пайхамар элира: оцу шен чуьра ара а ваьлла: «سيهزم الجمع ويولون الدبر». И керста нах эша а бийр ма бу, букъ тӀехь бовдар ма бу уьш. ХӀинца хьажалаш, уьш оьшур бу шуна, уьш бовдар бу шуна, элира боху. Дала хаам бина цунна, уьш оьшур болуш хилар, уьш бовдар болуш хилар. Цул тӀаьхьа: «وحرض أصحابه على القتال». Юха сахьабиша оцу тӀом барна тӀехь сутара беш боху цо: «والذي نفس محمد بيده». Мухьаммад са шен карахь долуш волчу АллахӀ чӀагӀо ма ю ша, боху пайхамар. «لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر». Тахана оцу керста нахана, оцу керста эскарна дуьхьал тӀом беш волуш волу стаг, цаьрца тӀом беш, собаре а волуш и дӀакхалхахь, Делера шена оцу гӀазотехь ял хиларе меле са а туьйсуш, царна тӀеуьдуш волуш, дуьхьал вирзина а волуш, царна кхеравелла букъ тоьхна а воцуш, и дӀакхелхий боху, «إلا أدخله الجنة», ялсамани чу вохуьйтур ма ву и Дала. ЧӀагӀо ю-кх пайхамар еш, ялсамани чу воьдуш бен хир ма дац иза. Иштта и дӀакхалха. Пайхамар и олуш уллехь волуш волу сахьабина хаза а хезий, فقال عمير بن الحمام. Ӏумайр ибн ал-Хьимам олуш волу сахьабина хеза, ансаршах волуш волу. «وبيده تمرات يأكلهن», шен карахь иштта охьаехкина массех тамар йолуш, оцу гӀазот дӀабоьдучу гӀазот юкъара маццул ара а иккхина, хурмаш кхоллуш волуш ву-кх иза. Пайхамаре къамел деш хаза ма хезнехьний, цец а волий, пайхамаре олу боху цо: «يا رسول الله، جنة عرضها السماوات والأرض». Ой, оцу гӀазотехь дӀакхелхича, стигалшний, латтанашний санна шуьйра йолуш йолу ялсамани ю АллахӀа луш шена олий. Цо аьлча, قال النبي: «نعم», ю хьуна хӀай, Ӏумайр, олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оцу Ӏумайрас хӀун олу хьажийша: «قال: بخ بخ يا رسول الله، ما بيني وبين أن أدخل الجنة إلا أن يقتلني هؤلاء». Суний оцу ялсаманин чу вахарний юкъахь бен, и оцара вер бен со дацахьа, «لئن حييت حتى آكل تمراتي هذه إنها لحياة طويلة». И хабар сайн девзинчул тӀаьхьа, оцу нехан карахь Делан некъа тӀехь гӀазотехь со кхелхича, стигаланаш, латтанаш санна шуьйра йолуш йолу ялсаманин чу со АллахӀ вохуьйтур вуй сайна хиъча, хӀара сан карахь йолуш йолу йисина йолу хурманаш юуш аса йоккхуш йолу хан ма еха ю шена аьлла, уьш охьа а кхуьйсий, дӀа юкъа йоккху иза боху. ХӀорш юуш аса йоккхур йолу хан, оцу чу ваха сайн шанс йолуш, шена дукха еха хан ю иза олуш. Яа а ца уьш охьа а кхуссий, шен карара тамарш, оцу юкъа а йоккхий, гӀазот до цо. ثم ألقى التمرات وقاتل حتى قتل رضي الله عنه. Ша церан карахь валлалц гӀазот дира цо цигахь боху, юха ца волуш. Иштта дӀа а телхира цигахь боху. Цул тӀаьхьа пайхамар: «وأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم كفا من تراب أو حصى فرمى بها القوم فأصابت أعينهم فما منهم واحد إلا ملأت عينه». Цул тӀаьхьа пайхамара лаьттара песок ялахь, тӀулгаш талахь хьа а эцна, «Бисмиллахь» аьлла, и керстанех эскар долчу агӀонгахьа дӀаластийра цо боху иза. Цо дӀаластийна долуш долу и тӀулгаш далахь, и песок ялахь, оцу керстанех церан валаза мел висина волуш волу стаг бӀаьргаш бузуш бен ма ца дисира боху. Массеран бӀаьргаш чу ма яхара иза боху, и песок, и тӀулгаш. ТӀаккха шуна хаьа дона, бӀаьрг чу хӀума яхана заманчохь хьо тӀем тӀехь вацахь, мел боккха бала хуьлу цунах. А тӀелечу стаг волуш дона, лата везаш волуш бӀаьрг чохь дона, хьан уьш хилча муха хир ду? Дала оцу шайн балан тӀе кхин сов боху уьш оцу баланций. Оцу шайн бӀаьргаш чохь долуш долу оцу латташца уьш цӀанбан гӀерташ, уьш нисбан гӀерташ бохкуш, хьан вукхара кхин тӀеетта хӀаллакбо уьш. И керста нах, и мушрик нах, иштта таким образом бусалба нах хӀаллакбо, бовдуш берш бовда гӀерта, бусалба нах тӀаьхьа а уьдуш, шайга велуш верг уьш уьдучарна вуьйш, каравогӀуш верг, каравогӀуш верг хьалоцу цара. 70 ве бусалба нах цигахь царах, 70. ТӀаккха и цара байинарш цхьа простой рядовой нах ца хуьлу, хӀунда аьлча цу гӀазоте арабевлла болуш болу нах, уьш церан эланаш бу бохуш берш, уггар бусалба нахана бале бевлла, бусалба нах хьийзош, царна мекарлонаш еш, царна кӀелонаш еш, зуламаш деш хилла болуш болу нах бац, уьш бу цига баьхкинарш. Уьш ша 70 вийначул тӀаьхьа: «وأما القتلى فألقي منهم 24 رجلا من صناديدهم في قليب من قلبان بدر». Оцу Бадрехьа гӀунаш хилла, лелош йоцуш гӀунаш хилла, оцу гӀунашах цхьана гӀу чу 24 дакъа церан беллачул тӀаьхьа чу кхуссу боху пайхамар. منهم أبو جهل, оцарна юкъахь Абу ЖахӀал ву хьуна боху чукхоьссинчарах. وشعبة بن ربيعة олуш верг ву хьуна боху, иза вара чӀогӀа бале ваьлла бусалба нахана. وأخوه عتبة, Ӏутба олуш верг вара, иза иштта чӀогӀа бале ваьлла бусалба нахана мушрик хилла ву. Оцу Ӏутбатин кӀант Валид ибн Ӏутба вара иштта бале ваьлла. То есть да, кӀант, деваша, и Абу ЖахӀал, и 24 стаг оцу чу кхуссу боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уьш чу кхийсина, хӀума дӀадийсинчул тӀаьхьа гӀазотта, шен эмкал тӀехь я говра тӀехь хьавогӀуш волуш, цу улле ма кхаьччинехь, шен эмкал я говр сацийна цу тӀера охьа а воьссина, оцу гӀуна улле тӀе а вахана, пайхамара мохь туьйхира боху цаьрга. أيسركم أنكم أطعتم الله ورسوله؟ Дика хетар дарий шуна, гӀолехь дарий шуна, Аллахьана, элчанна муьтӀахь хилла хьуна, мохь тух боху цо иза, гӀучу цаьрга. فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Тхуна-м Аллахо тхуна хир ду аьлла йина йолу чӀагӀо кхочушйина карий. فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ Аш шуна карийнай шайн Дала йина йолу чӀагӀо, шу кеста а долуш лахь дакъаза дер ду аьлла? Тхуна-м карийна, тхуна Дала толам лур бу аьллера, белира тхуна иза. Шу мушрикаш долуш, кеста а долуш лахь дакъаза доьлча жоьжахати тур ду бахара Аллахо. Шуна карийнай, олу цу гӀучу мохь бетташ ву иза. فقال عمر, тӀаккха Ӏумар цо деш долчух сецваьлла боху цуьнга. Уьш белла бу, хьо дийна ма бай, يا رسول الله، ما تكلم من أجساد لا أرواح لها. Шайн синош доцуш декъий ма ду эцу чохь дохкуш дерш хьо къамел деш верг. ТӀаккха пайхамар хӀун олу хьажалаш сан. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده. Мухьаммадан са шен карахь долуш волчу Аллахьан чӀагӀо ма йо ша: ما أنتم بأسمع لما أقول منهم. Шуна хезаш ма хилла, дӀахезаш ма ду ша дуьйцург царна. Аллахо хозуьйтуш ма ду церан сийсазалла дӀахозуьйтуш ду и Дала царна. Пайхамарна делла хӀума ду иза. Массара а кечдеш долчу дийца дац. Пайхамарна делла муӀжизат ду. Пайхамар дине кхойкхуш ца бохуш, белла уьш, хӀинца беллачул тӀаьхьа карийна шуна шайн Дала хир ду аьлларг. ДӀахозуьйтуш ву-кх цунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дӀахезаш ма ду царна боху. И хьалаьцна болуш болу пленныйш, церан хьокъехь пайхамар сахьабаш хьагулвелла дагавелира боху, хӀун де вай царна? СаӀд ибн МуӀазий, Ӏумар ибн ал-ХаттӀабсий байина дӀабахийта элира боху уьш. Ӏумарс элира: ахьа царах иштта цӀераш йохуш, уггар цхьа бале ваьлла-ваьлларг соьга хьало, ас коьрташ дӀайохур ю хьуна церан. Ах, важа цхьа бале ваьлла, чӀогӀа ваьлла, Ӏелига дӀало, Ӏелас коьрташ дӀакхуьссур ду хьуна церан. МуӀаз ша чӀогӀа холчу хӀоттийна, цхьа шега байийта уьш оха. Церан цхьаьллиг вара, цхьа борша стаг дийна витар вацара ша шега хаьттича, олу МуӀаз. Абу Бакарс царна массаьрга олучуьнга ла а дугӀий, бисмиллахӀ. Ша ала мега олу. Абу Бакарс олу: уьш вай мел хӀуъа дийчий, вай девеший бераш, вай тайпана нах бу уьш, олу Ӏумарс. Абу Бакар. Абу Бакарс. Абу Бакарс олуш ду иза. Ӏумарс байа ма аьлла уьш. Абу Бакарс олу: уьш муха дийчий, вай девеший бераш, вай тайпана нах бу, вай уьш цаьргара ахча хьа а эцна, шортта ахча са бехаш нах бу уьш, са дӀахуьйтуш уьш. Шортта ахча хьа а эцна, уьш мукъа а баьхна, уьш дине богӀий хьаьжча хӀун дара теша? Уьш дине баьхча боккха пайда бара вайн. ТӀаккха цаьргий ла а дугӀий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьаболчаьргара ахча хьаоьцу, дукха ахча оьцу, 1000, 2000, кхин дукха, кхин кӀезга оьцу, деши ахчаш ду оьцуш. ТӀаккха вукхаьрга олу: нагахь санна аша тхан бераш Къуръан деша, деша а, язда, йоза Ӏамадахь царна. Мукъа догӀур ду шу, олий, цара цӀий барт бо. Цхьаберш дӀакхаьчча бале бевр бу аьлла хеташ берш бойу и дӀабоху, вуьш я ахча а ца доккхуш, цхьа а условие а ца хӀоттош, Делан дуьхьа ойла дӀахоьцу. Бусулба стага, керста стаг каравеача, цунна тӀаьхьа дан йиш йолуш долу хӀуманашах хӀуманаш ду уьш. Я байа йиш ю уьш, оцу амирий ойла сецчу хӀуманна тӀехь, шен шурахь дага а ваьлла. Я бойуш бу и пленныйш, я выкупций дӀахоьцуш бу уьш, я цхьа условие хӀоттош ю царна, цхьа ма хӀоттийна Къуръан Ӏамадар, я язъе еша Ӏамадар. Я дӀахоьцуш бу-кх уьш, бисмиллахӀ, дӀахоьцуш бу-кх уьш. ДӀахаьчча, уьш дине бахкаре сатуьйсуш нах уьш балахь, масала. ТӀаккха пайхамар цаьрга массаьрга ла а дугӀий, шена гӀоле хеттарг хьажа а хьожий, иштта царна юкъахь и хӀума а до, я иштта йоккху цара царна. Иштта АллахӀо оцу Бадар гӀазотехь кӀезга бошшехь сахьабишна, церан ийман бахьанехь, стойкость бахьанехь, АллахӀ везарца, пайхамар везарца, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀанашца, Иштта Аллахо маликаш дахкийтина, гӀо дайтина, толам баьлла царна. «كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله». Къуръан чохь боху Дала. Мел тоба ю ша жима елахь, количество кӀезиг елахь, йоккхачу тобанна тӀехь туьйлина Аллахьан пурбанций. Аллахьан лиъначул тӀаьхьа цигахь цхьа а хала хӀума дац. ХӀокхара бина я кечам бац тӀеман, я хӀорш догӀна вуьш санна аьттонаш болуш бац, я могуш бац, я ницкъ болуш бац. Делахь Аллахо хӀокхеран ийманашций, вукхеран дегнаш чу кхерам тесна, маликаш дахкийтина, толам баьлла царна тӀехь. الحمد لله رب العالمين. Оцу кепара Бадар гӀазотехь Аллахьа бусулба нахана толам белла. Оцу Бадар гӀазотехь гӀазот дина болуш болу сахьабаш бац, Аллахьан гергахь, пайхамаран гергахь шайн меттиг йолуш хилла уьш. Шайн меттиг йолуш хилла уьш. ХӀунда аьлча дуьххьара дина гӀазот ду иза, пайхамара чӀогӀа дуьхьал оцу сахьабаша дина долуш долу къамелана реза хилла вай ма-аллара, чӀогӀа дуьхьал и воккхавеш къамел дина цара цигахь. ТӀаккха дуьххьалера гӀазот долуш, тӀаккха царна иштта Аллахь и толам баларна, Бадар гӀазот дина вуй олий, Бадар гӀазотехь ма вара иза олий, иштта хьахош хилла цара шайна юкъахь. Хьанех дӀасааьлча мила вара иза, иштта Бадар гӀазотехь гӀазот дина волуш олий, хьахош хилла цара шайна юкъахь. Иштта меттиг хилла Аллахьан гергахь, пайхамаран гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахана юкъахь оцу Бадарехь гӀазот лаьцна болуш болчу сахьабаша. Аллахо церан гӀазот къобалдойла, Делан некъа тӀехь, Делан дош айарна тӀехь гӀазот тӀехь, цу хенахь дуьйна таханле тӀекхаччалц гӀазотехь мел кхелхинчеран Дала гӀазот къобалдойла. Аллахо церан дарже шен къинхетамца вай кхачадойла. والحمد لله رب العالمين. И вочу кхиссан момент.